Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor flimkien miegħi Toni Sant, l-lum numru 703 f'din is-sensiela u se nisimgħu minant Daryl Ebejer, Myles, Kapitlu Tlettax, diversi singles li spikkaw matul l-2024, kif ukoll l-album Ashes to Ashes ta' Matthew James. Biex nibdew illum għandna dejn minant Davinia. I can still picture us walking down the path. I gave you my heart, I gave you my world, but my mind you did steal. I wouldn't allow myself to feel. Here with me isn't where you want it to be. Missed the head in the clouds, you were always leaving. Only had you for one night, but I guess I wanted to break up. I won't ever break down. No, I will break open. I'll have a breakthrough. You always made sure that I felt safe. My heart knew it was true, but my mind said it's fake. Why did I decide to believe it anyway? When you didn't feel the same. Break up. I won't ever break down. No, I will break open. I'll have a breakthrough. You break me down, sinking to the ground, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Melting down on Pearl Street. You break me down, sinking to the ground, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Melting down on Pearl Street. Oh yeah, yeah. Oh yeah, break up. I won't ever break down. No, I will break open. I'll have a breakthrough. Pearl Street minant Davinia tlaqqana għal edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor flimkien miegħi Toni Sant, numru 703 llum, però għat-tielet programm fuq Campus 103.7 fit-tielet staġun, 3 u allura 703 huwa fejn wasalna. Dettalji bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com fejn taraw li regolarment aħna fl-ewwel parti kollna diski ġodda illi ħarġu dan l-aħħar bħal din li ftaħna biha għandi xi tliet oħra għalikom. U mbagħad fit-tieni parti konna kurzità u l-kurzità llum tkompli ma sejħa għalikom biex tivvutaw għal dawk li kienu d-diski u recordings l-oħra fost l-aktar favoriti tagħkom ta' l-2024 is-sena li għaddiet. U llum se nistaqsu li ma kienu l-aktar singles li spikkaw mill-2024. U kif anke ħabbirtilkom fil-bidu fit-tielet parti l-album tal-lum huwa Ashes to Ashes ta' Matthew James. Ma ħankomplu nisimgħu aktar diski ġodda jew relattivament ġodda, x'din fil-fatt waħda minn dawk li ħarbuli u mill-ġdid intbatt biha bis-saħħa tal-ħbib tiegħi Alfie Fabri. Dan huwa Daryl Ebejer tiegħu jisimha Għajnek. Kif kienu ġran iżbieħ, kif kollox tarmar riħ, kif konna mitlufin it-tnejn fil-dan xulxin. Dak li jinti nixtiequ jiena wkoll. Imma li sajn bżonn li tħobbni biss fil-ħoll. Kull fejn tkun jiena nkun
kem tal-għajnek insaqsi biet ħares bis lejn dak il-jum li miegħi terġa' tkun meta jasal iż-żmien terġa' jissibni ħdejk għal-baħar infinit hija imħabti lejk hekk jgħaddi l-lejl jerġa' jfeċ id-dawl tax-xemx mill-ġdid u jintemm iġbar. Kif nagħla għajnejja wiċċek biss insib anke fi ħsibijieti leħnek nisma' rrid kull fejn kun jiena nkun kemm tagħla għajnejk insaqsi biet ħares biss lejn dak il-jum li miegħi terġa' tkun meta jasal iż-żmien terġa' jissibni ħdejk għal-baħar infinit hija imħabti lejk hekk kif jgħaddi l-lejl jerġa' jfeċ id-dawl tax-xemx mill-ġdid u jintemm iġbar. Kemm ġdid nabdu dejn xulxin nagħlaq morru l-mod ġewwa post fejn ħadd ma jista' jgħid x'inhu tajjeb jew ħażin ngħixu fl-għena tnejn flimkien għal dejjem. Meta jasal iż-żmien terġa' jissibni ħdejk bħal-baħar infinit hija imħabti lejk hekk kif jgħaddi l-lejl jerġa' jfeċ id-dawl tax-xemx mill-ġdid u jintemm iġbar. Indur fejn indur ma nista' ntik ismek dejjem moħħi lilek biżri. Daryl Ebejer hemmhekk u Għalaq Għajnek fuq Campus 103.7 u anke waqt Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant intendi. Għattilkom li fl-ewwel parti nisimgħu diski ġodda li ħarġu l-aħħar u verament ħarġet din l-aħħar din għax fil-fatt naħseb li huwa l-ewwel video mużikali li għandna ġdid għal l-2025 hija ġdida ta' Myles din hija din l-art ħelwa. Mil-din l-art ħelwa l-om li tatna is-sima iżda s-sima ħammiġna is-sima kasbarna is-sima affiġna biex mill-lira ġibna fej futur pjana tal-jumej jekk int Malti kburi konċi darba jekk int Malti għajli fejni Malta għastara fajjek taraħħa timxi barra għax tim Malta nbidlet wisq tuża rubi sal-boċċis Covid ġie, Covid mar ħajjoliet il-bagi żgħar minn ġodda ġenna ġurnal prosedrin il-bud fars skuż issib minn kull tip xtaqt nistaqsi għal-ħabib għajdli fejn ser insib passaport li hu nativ Covid ġie, Covid mar ħajjoliet il-bagi żgħar minn ġodda ġenna ġurnal prosedrin il-bud fars skuż issib minn kull tip xtaqt nistaqsi għal-ħabib għajdli fejn ser insib passaport li hu nativ lil din l-art ħelwa iżda ħelwa m'għaliex issa sodda bla friex tqum bin-nervi għal xiex tas-sistema m'għandniex għajdli kollha bżonn emerġenza tmur tiġi ċempel l-ambulanza tilħaq tmut fuq il-post nagħlqu t-toroq għal-gost tasal tard tal-funeral sħabek kollha marru dar Covid ġie, Covid mar ħajjoliet il-bagi żgħar minn ġodda ġenna ġurnal proset prim il-but far skuż issib minn kull tip xtaqt nistaqsi għal-ħabib għajdli fejn ser insib passaport li hu nativ Covid ġie, Covid mar ħajjoliet il-bagi żgħar minn ġodda ġenna ġurnal proset prim il-but far
kontent Ejja tal-lem mhux blamment Ejja kun kontent Ejja minnem Ejja kun kontent Ejja tal-lem mhux blamment Ejja kun kontent Ejja kun minnem Bagizar, minn ġodda ġurnat Plus il-brej minn buffax Kull sissik minn kull tip Xtaq nistaqsi għal-ħabib Bħad li fejn seren sejk Passaport kienu għatib Kull fitġi, kull fil-mara Jolet il-bagizar minn ġodda ġurnat Plus il-brej minn buffax Kull sissik minn kull tip Xtaq nistaqsi għal-ħabib Bħad li fejn seren sejk Passaport kienu għatib Din l-art ħelwa Din l-art ħelwa l-karba mill-album ta' Myles Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Biex nalqu din l-ewwel parti l-lum għaxan karitnati ftit ħin sew għaxan diversi singles x'nisimgħu fit-tieni parti mill-sena li għaddiet mill-2024, għandna silta partikolari ħafna li ma naħsibx li ħarġet formalment ma tellawa permezz tal-Facebook il-grupp Kapitlu Tlettax anka għax il-persuna li hija dedikata liħu li dwaru miet propju ftit tal-ġranet ilu. Din hija Pierre is-Cigar. Fitriq nilabu l-ballon, fajnija nara kil-jum Il-persuna li ħabbitni parisiwi il-lum Motivazzjoni kull-jum, qabel l-iskola immut Kont tiġi f'kamarti u tgħid li jibni ħuħsib il-futur Għax hawnhekk ħadd muħajjejnek kif forsi timxi l-qudiem Il-kliem iweġġa' ħafna iktar mid-daqq ta' bonnu żmien Jinħass ħafna itwal jekk f'qalbek tibqa' Ġordana l-uġiel L-imħabba diffiċli għax hekk int ma taħfirx le ma tistrieħx ċar niftakar l-istejjer ta' qabel l-irqad Dejjem kont ngħidlek kompli għaliex taqt li ma jispiċċaw qatt Fejn hemm id-dlam hemm id-dawl, fejn hemm id-dawl hemm id-dlam Fil-li fil-kenta disħana fil-li dil-kesħa irħam Meta smajt il-bib dakinhar żewġ irġiel jistaqsu għalik jekk inxiet id-dar Xtaqt niddefendik imma niftakar kont għadni tfal Ma stajt nagħmel xejn ħlif li nistennik imma minn dakinhar Dil-imħabba naf li kibret fit-tex ejja li kaċċan Stennejnik dawn is-snin kollha nittama waħedna f'klam U falla dejjem bajt temmen bekku tak dan il-fejqan Reġetak dan iċ-ċans ieħor jiġi lura mal-attar Waqas kittata u b'sikkina fuq spaltek bil-mod ninklina Dat tielet bot minn ġolvina Lu ġieħi bows il-morfina Dill-agonija id-twila Nafu illi kont ħażin sigaru sala xorta xelta t-bissima Il-kuraġġ infinit il-proponi li tama Ma bqajtx nara d-dinja palma konċi darba nara Msakkar f'kamra mudlama nistaqsi l-lalli l-ala U tħoss dik lik li sabrek terfak minn spaltek bistampa ċara Naf minn fejn għaddejt u naf kemm batejt Min jaf għal-kemm il-darba msakkar waħdek f'ċellint kont kejn Il-verità iktar ma tikber tara d-dinja tan-nejt U meta taf li tkun marit tħoss li sentenza tkun skontajt għal-xejn Imma bħalma taf li dejjem bajna unek għalik Fid-diskint kollox ednielek li jintu rejtna l-passagġi Tajtna it-tama illi vera jisiru l-mirakli Dina lik sigar ix-xewqa tagħna saret rejali Dil-imħabba naf li kibret fit-tex ejja li kaċċan Stennejnik dawn is-snin kollha nittama waħedna f'klam U falla dejjem bajt temmen bekku tak dan il-fejqan Reġetak dan iċ-ċans ieħor jiġi lura mal-attar B'dik is-silta Pierre is-Cigar minant Kapitlu Tlettax għana ġejna f'tmiem tal-ewwel parti ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Jiena nfakkarkom li d-dettalji tad-diski recordings l-oħra kollha li ħarġu matul l-2025 issibuhom permezz tal-Wikipedia il-ħolqa għal dan kollu permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Fit-tieni parti ikolna l-kurzità u l-kurzità l-lum tkompli fejn ħallejna biex induru l-kategoriji jassejħa l-voti ta'kom għall-aktar diski recordings oħra favoriti ta'kom tas-sena li għaddiet. Illum imiss singles, allora li ma kienu l-aktar singles illi spikkaw fl-2024. Għetlek li nħobbok fil-ħolm u inti għannatni
Għidlek int li sbaħ waħda u iktar afasni U iktar afasni Nistenna l-porċissjoni għaddejja minn ġofija Passjoni ġewa s-sidri fil-qalb sħana kbira Għadni nisfen wahdi, spiritu persistenti Nishtiq nkaxħal qalbek fil-ferita li għandi f'qalbi Nishtiqek tifhimni marriċ immur lura Nishtiq nsib l-imħabba, nishtiq nerġa' nipprova Nerġa' nibda mill-ġdid Weġġajtu itgħallimt raw intodda ġodda Kont il-bojja tiegħi innifsi Nistenna l-porċissjoni għaddejja minn ġovija Passjoni ġewwa s-sidri fil-qalb sħana kbira Għadni nisfen waħdi spiritu persistenti Nixtieq inkaffal qalbek fil-ferita li għandi f'qalbi Li għandi f'qalbi Li għandi f'qalbi Li għandi f'qalbi
kemm tħobbni int. Dejna bitlita minn diversi singles li spikkaw matul l-2024 u li jintom tistaw tivvutaw għalihom issa għal dawk li kienu l-favoriti tagħkom permezz ta' ToniSant.com. Għadna kemm smajna l-verżjoni tal-koda u għallu li raw qabela silta minn Emmint Fake minnant Emma Vella u dik it-tripletta ftaħnija Miguel bil-1905 u silta tiegħu fil-Holm. Duru għal tnejn oħra din id-darba oġbitni ħafna ta' din Muscat Heart of the Med ma' qabela se nisimgħu silta minnant Beanie Blue din hija Cold November. Leaving alone before it's too late, taking it home, the end of the day. Bottles of rum cross tectonic plates, soft car alarms as phrases decay. Need a moment by myself. I like your company, but watch the blue sky turn to gray and hope for raindrops and better days. Make the coffee, catch the game. It's a cold November, cold November. You're still there. You're still there. You're still there.
is my birthright. I wouldn't trade it for salvation, because my family's owned these lands for generations. My daddy built a saint's shrine, now his name is on a street sign. We're a shit-talk town, but my blood is bound to the soil where I grow my vines, and I crush my wine. Then I raise my cup to this imperfect paradise, where the limestone bleeds into the diamond seas. Here I earn my daily bread in the heart of the red. Headlines, noise screaming hellfire, global economy's in decline. But when my poor mom died, we found her money in the drain pipes. Now we count our riches, and the tax man is suspicious. But 'cause cash is king, he can't trace a thing. So we live while the world it turns, and the empires burn, yet somehow we still survive on this imperfect paradise, where there's never rain to cool the sun-scorched green. Here I earn my daily bread in the heart of the man. This land will be downsized by our kids and countless cousins, who will tear it up to build apartments by the dozen. I wish someone would stop them, but I guess it's not my problem. I'm in the here and now, gonna live it well through the soil where I grow my vines, and I crush my wine. Then I raise my cup to this imperfect paradise, where the limestone bleeds into the diamond seas. Here I earn my daily bread in the heart of the bed. In the heart of the bed. In the Heart of the Med minant din Muscat u qabel asmajna silta minn Cold November ta' Beanie Blue nibqaw għaddejjin b'aktar singles ta' dan it-tip. Waħda li spikkat għal-kem ma der xejn aktar su dak it-tip ta' One Hit Wonder jgħidu l-huwa DJ George Borge Original Road, ma sintendi hemm ukoll ir-ritorn tal-Airport Impressions u Bobcat. The great unknown, my body bruised and gone. I lay here waiting for the sun. You shine your moons in the groove that I have never showed you. Where'd you get it from, darling? Some people got a message for love. Some people got a message
to go far. Stand still in the regional road, feeling so confined. Marsa Hamlin, all roads seem to combine. Road closures ahead, detour signs everywhere. No escape from the chaos, can't catch a breath of air. Traffic accidents and into the crowded streets. George watches patience running on empty beats. In the land of mountain, where the traffic's never marked, George was trapped in gridlock, feeling so compact. Cars honking, engines roaring, chaos in the mix. The through melodies of deep house, he'll find his fix. Driving through the island, but the traffic's heavy. Regional Road minant DJ George Borge u qabela silta minn Airport minant Airport Impressions il-Bobcat tagħhom. Sissa hija l-iktar silta illi qed tindikaw li kienet il-favorita tagħkom matul l-2024 fadal diversi ġranet biex jintem l-votar minantkom. Aħna nkomplu nilqgħu il-voti fuq ToniSant.com sa l-aħħar ta' dan ix-xahar, ix-xahar ta' Jannar, għax matul ix-xahar ta' Jannar kollu huwa meta nivvotaw għal dawk li kienu disco recordings l-oħra l-aktar favoriti tagħkom matul is-sena li għaddi. Intom tivvutaw, jiena ma nivvutax. Fl-aħħar programm ta' Jannar forsi nagħmel wieħed bl-għażla tiegħi jew nkella xħiel ta' x'kienet tkun kieku l-għażla kellha tkun tiegħi. Issa benduru għal silta minant No Snow No Alps li jisima Easy Love, imma qabela għanna l-Manuel T u Peace and Love. See the day, I never thought it could be this way. We found love and made it strong. Easy now, time was running out, you know. Could you be the one to change the flow of the rhythm? Cause it never felt like this before. I never saw it coming, never. Oh no, I never want to say hello. Oh no, I never meant to comment, you know. Oh no, but love had other plans. Oh now easy love, I never thought you'd be the one, you know. I couldn't find the way, I was so low, but it had other plans for us. Now I'm drowning in your eyes, I'm lost
my dreams while you try to defeat the demons in me. Now I'm so lost. I lost my way, lost my way. Now I'm so lost. I lost my way, lost my way. Oh, now easy love, I never thought you'd be the one, you know. I couldn't find the way, I was so low, but it had other plans for us. Now I'm drowning in your eyes. I'm lost at sea, but I feel alive. Only you can make it a brighter day. Easy Love minant No Snow No Alps u qabelhom Manuel T u Peace and Love. Ħanan u b'tripletta biex anka nkunu nistgħu ngħaddu għat-tielet u l-ħar parti tal-programm fejn għandna l-album tal-ġurnata l-lum u Ashes to Ashes ta' Matthew James u manka xi siltiet minnu illi mhux biss inklużi fost dawn is-singles u manka mal-videos il-favoriti tagħkom tas-sena li għaddiet u ma jistax jonqos issa li l-album ma jiġi ma tas-sena d-dieħla. It-tlet siltiet illi għandna biex nagħlqu hawnhekk din it-tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn qed naraw li ma kienu l-aktar singles li spikkaw matul l-2024 u ma' Megan May u I Confess intendi. Waħda mill-favoriti tiegħi Kurt Kind u So Bored. Ma nibdew b'din minn Klinsman, Paperboat. You said you needed space, so I gave you time. Said that you were mine. So I'm hooked on the lines like I'm on a paper boat, fading down that stream. Don't let me drown. How can I survive going through this hell? What am I to do? What should I hold on to? I can see it in your eyes, staring down your soul. Don't let me drown. You came and you tossed me away. I've been out here stranded for days. When
immediately, 'cause God knows I fall in love so easily. It's so unlike me, can't you tell I'm obsessed? 'Cause I'm still thinking about a conversation on the daily. You speak so sweet and you're just so neat. You look at me like I'm the pollen and you're the bee. Excuse me, but I gotta ask, I've got something to say. Is the girl you're with my nemesis, or can I buy a Tanqueray? Oh, I'll confess, can you imagine this? If I told you how I feel, if I told you how I really, really feel. Oh, I'll confess, wouldn't be in this dress if I knew you weren't here to tell you how I really, really feel. Can see clearly now, had too much fun, but somehow you're the only one that I want. Why won't you notice me? I'm begging for you, please. In my high heels, red dress, my diamonds and my rings. You're walking towards me, it's getting hard to breathe. My heart's racing and my friends are out of reach. It's only you and me in this club full of dreams. Take a shot, count to 3. This one is on me. Oh, I'll confess, can you imagine this? If I told you how I feel, if I told you how I really, really feel. Oh, I'll confess, wouldn't be in this dress if I knew you weren't here to tell you how I really, really feel. Got a feeling that you're bored. Got a feeling that you're so bored of me and my bad reputation. So maybe I could try to make you understand. Just take a breath and hold my hand, we'll fly away. Got a feeling that you're done. Got a feeling that you're so done with all my names and my lack of motivation. So maybe I could try to make you understand. Just take a breath and hold my hand, we'll fly away. Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Would you take a walk with me and just start over? Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Is the greatest, greatest, greatest love now over? Got a feeling that you're bored. Got a feeling that you really know. You know about my ways and my pointless explanations. So maybe I could try to make you understand. Just take a breath and hold my hand, we'll fly away. Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Would you take a walk with me and just start over? Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Is the greatest, greatest, greatest love now over? See me one last time, leave it all behind. Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Is the greatest, greatest, greatest love now over? Would you see me one last time? Would you leave it all behind? Is the greatest, greatest, greatest love now over? So Bored ta' Kurt Kind by Confess għabela minant Megan May u ftaħna Paperboat minant Klinsman. Għana ġejna f'tmim ta' tieni parti ta' Mużika Moti Ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn konna qed nistaqsu li ma kienu l-aktar singles li spikkaw matul l-2024.
int illi qed tismani bħalissa tista' anke tivvota dawk li kienu l-favoriti tiegħek. Kull ma tittamel huwa tmur fuq il-website personali tiegħi u tħalli l-voti tiegħek hemmhekk. Il-website issiba fuq ToniSant.com. U ekku li ngħaddu għat-tielet u l-aħħar parti ta' Mużika Moti Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant għallum. Fit-tielet parti aħna jkollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Ashes to Ashes ta' Matthew James. All I know, all I see, all I remember just makes me believe. Got a ticket to heaven where the sun never dies. But I'm scared of the devil with his burning lights. Ashes to ashes we rise and fall. I left you behind to make sense of it all. Ashes to ashes we turn to dust. Ashes to ashes. Ashes to ashes. I look for forgiveness, 'cause I paid my dues. But you can tell we're living in some kind of hell if you walk in my shoes. So hope for the best, my girl. I hope we got time. I hope it gets better. Lord, give me a sign. Ashes to ashes we rise and fall. I left you behind to make sense of it all. Ashes to ashes we turn to dust. Ashes to ashes. Ashes to ashes. All I know, all I see, all I remember just makes me believe. Sultan li tagħti jisimha l-album Ashes to Ashes ta' Matthew James, mek allura jisimha Ashes to Ashes intendi. Xi ħadd għallej li b'dan l-album tifhem għalfejn dan il-kantant u l-grupp Red Electric għażlu li ma jibqgħux jaħdmu aktar flimkien diversi snin ilu issa. L-album ħareġ fit-8 ta' Jannar ta' din is-sena l-2025 u allura effettivament huwa l-ewwel album ta' din is-sena. Fih diversi siltiet illi ħarġu uħud minnhom diversi xhur ilu, isimgħu din tarfuha għax daqqejnija kemm il-darba mhux xorta mingħand Matthew James issa fl-album tiegħu Ashes to Ashes. Got a message on my phone, Shana bro, what's going on? I don't know, king in a off party or a movie, Jay is sure. Okay. Couple full Sherpa swag, OMG, tlaqna PV. Shana cool, we don't care. Layla, Layla is a hey. Shana J, mux xorta. Tkellem bil-Malti, man. I want a vodka gin.
bello. Mux xorta. Mux xorta minn Matthew James mill-album tiegħu Ashes to Ashes. Ħadd gost nisma' il-biċċa kbira ta' siltiet li fiha kek ma tantx impressjonajt ruħi bluzu ta' żewġ ismijiet mid-diskit ta' David Bowie illi mhumiex covers. Imma somma, laqtitni l-aktar li hemm siltiet illi gawdew ċertu popolarità matul is-sena l-oħra bħal din li għadna kemm smajna, mhux xorta u anke t-tiswieqa ta' kanzunetti bl-Ingliż u oħrajn bil-Malti. Ismgħu din hija Taħt Tapit. Il-bot mix-xemx nistkem fit-tlam Inħares lej kurċifis miksib ir-ram Imdendel maħajta bjad kollu trab minn sim il-ħin Nezza minn dak kollu li hu divin Ħriġ barra l-sigaret Il-kesħa laqwa l-moħ issa kuntent Għaxini ġamra sejda ħdejn il-ħazen infinit Ek jew ek trab konna u trab insiru taħt tapit Ħabib som dan it-teżor Erfaw sorra x'tiġi bżonn Imnesa ġejt u mnesa tmur Min siqab tal-furur Matthew James hemmhekk u Taħt Tapit mill-album tiegħu Ashes to Ashes li huwa l-album tal-ġurnata llum waqt Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fadalli ċans il insemmakom silta oħra minn dan l-album ta' Matthew James nirrakkomandahulkom u mimli b'diversi suċċessi li kellu anka fix-xena lokali matul ix-xhur u anka aktar minn sena issa miġburin hawnhekk ma' siltiet oħra ġodda, inkluż pereżempju din minn Matthew James mill-album tiegħu Ashes to Ashes. Too much. I'm scared of starting, scared of going too far. And I'm scared of knowing, I'm scared of showing too much. Ooh, too much.
wonders. We can have it our way. And here by the fire is where I get higher. And I know it's you. It's you. I'm scared of dying without you by me. I know it's too much. U bis-silta Too Much mill-album Ashes to Ashes ta' Matthew James, ħana ġejna f'tmiem ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Tista' tisma' l-album kollu Ashes to Ashes ta' Matthew James fuq Spotify u l-ħolqa bħal dejjem issibuha permezz ta' ToniSant.com fejn hemm ukoll mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi u biex nisma' dejjem minn għandkom b'semmija tal-programmi fuq Campus 103.7 kif ukoll segwaċi tal-poddati tiegħi permezz ta' ToniSant.com. Fuq ToniSant.com hemm ukoll l-vvutar għaddej bħalissa għal dawk li kienu disco recordings l-aktar favoriti tagħkom tas-sena li għaddiet l-2024 u tistgħu tkomplu tivvutaw sakemm jispiċċa dan ix-xahar ta' Jannar ta' l-2025. Insomma, sakemm nerġgħu niltaqgħu darba oħra, jiena Toni Sant ma fadalli xejn li bħal dejjem minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa. Mużika Moti Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.